tempu Páskua hanesan loron ne'ebé mak Jesus terus no mate iha krús, atu kasu ema hotu nia sala. Tanba ne'e mak iha loron importante hirak ne'e, sarani inklui líder sira hotu presiza halo reflesaun ba hahalok hodi hateke ba futuru. Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo ba jornalista sira, domingu ne'e iha Igreja Katedrál, wainhira remata Misa Ramus dehan, nia partisipa Misa Domingu Ramus atu hanoin hikas tempu Jesus ne'ebé terus no sarani ba mate. Hodi oferese Domingu Ramus ne'e ba Jesus Kristu sira-nia família, i triste. I hodi hamutuk mós ho sarani sira, hanoin katak hahú, ita tama ba iha Semana Santa. Ne'ebé Na'i Jesus Kristu sarani ba mate, sei fó, depois husi lia-loos no lia sala, ne'ebé mak sala tiha. Xefe Estadu ne'e dehan, impase ne'ebé mak oras ne'e akontese iha rai-laran, hanesan konseitu espekulasaun no impase ne'e rasik ho liafuan, maibé órgaun hotu ida-idak hala'o servisu tuir nia fatin. Iha fatin hanesan, Bispu Dioseze Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, liuhusi omilia dehan, Jesus kontinua sai motivadór no sai inspiradór ba moris ksolok. Tanba ne'e, tau Jesus nu'udar prioridade iha ema ida-idak nia moris. Ita-nia moris nu'udar eskolante, dixípulu ita Na'i Jesus Kristu nian. Ida-ne'e drama ida ne'ebé konsege atu hatudu, atu reflete mós sentimentu sira, ita bele kontradisaun sira ne'ebé ohin loron ita esperiénsia nafatin ita-nia moris husi dadeer to'o kalan, husi segunda to'o fali domingu. Hanesan ita dehan, ita ema ohin loron nian, ema ne'ebé kapás, ema ne'ebé hatene, ema ne'ebé bele hadomi. Wainhira ita hadomi, wainhira hadomi malu, wainhira hadomi grande. Tempu domin mai ita hadomi ho malu. Iha dalan oioin ne'ebé mak dala barak halo ema nonook iha nia fiar. Tanba ne'e semana ida-ne'e hahú Domingu Ramus, Jesus fó resposta ida katak, se imi nonook karik fatuk sira mak sei hakilar. Emerenciana Pinto, STL News.